Ass-agi ad d-awiɣ awal s lekyasa, humblement, modestement, sur l'architecture sacrée kabyle. Amek ad d-nini s teqbaylit, lebni n truḥanit n tmurt n Leqbayel à travers la très vieille mosquée du village Tizit. Acimi lebni n truḥanit n tmurt n Leqbayel? La culture, ce n'est pas seulement la chanson, le théâtre, l'écriture, c'est également l'architecture. L'architecture, elle occupe une place fondamentale, importante dans la civilisation des peuples, des sociétés. Il révèle le mode de vie d'une société, il peut révéler ses valeurs, comment il gère un territoire, la population, son niveau d'éducation, d'instruction. Ayen yeɛnan tamussni n lebni n tmurt n Leqbayel, aṭas n les études i yellan fell-as, cekkren-t-id medden. Tudrin n Leqbayel am txutam, kulci deg-sent s lmizan, akken s-iqqar Ṭaleb Rabeḥ. Xeddmen sselɛa i d-tefka tmurt, ama d adɣaɣ, ama d akal, ama d lqermud, ur d-ttawin ara si berra. Et ils font des constructions adaptées à la fois au climat, mais également aux valeurs kabyles. Xeddmen leḥwari d tismiḍt deg unebdu, u ḥemmunt di ccetwa. Lameɛna, ayen yeɛnan lebni n truḥanit, ur sliɣ ara aṭas i d-ihedṛen fell-as. Est-ce que Leqbayel sɛan une architecture sacrée? Acimi i d-xtareɣ lǧameɛ-agi n taddart Tiziṭ? Mačči d xaṭer d taddart-iw kan, xaṭer yuklal belli ad yili c'est un objet d'étude bac ad nẓer ma d yella Leqbayel sɛan lebni n truḥanit. Tamezwarut ad nẓer, pour plusieurs raisons, lǧameɛ-agi n taddart Tiziṭ, mi ara nẓer amkan yeṭṭef, anda t-bnan, lisaɛ yesɛa, iban belli lǧameɛ-agi yettwabna asmi i tebna taddart. Donc, d lḥara taqdimt, ayen akk yellan d aqdim yesɛa aṭas lqima. Lḥaǧa tis snat, neẓra belli nnan-t-id akk medden, mačči kan ad d-nwet tiyita, belli nessedrem aṭas di lebni-nneɣ, dans l'architecture kabyle, ur tesɛi d acu i neǧǧa. Lameɛna, il y a des exceptions. Leqbayel izad ṣṣibra i lɣaci, win yesɛan akal ad yebnu anda nniḍen, ad yeǧǧ lḥara taqdimt ad teddrem, neɣ ma yella tiswiɛin, ssedramen lḥara taqdimt, ur ttbeddilen, bennun fell-as lḥara tajdiṭ. Lǧameɛ-agi n taddart Tiziṭ ur t-nehmil, ur t-nbeddel. Ur t-nessedrem bac ad nebnu lǧameɛ ajdid fell-as, ur t-nehmil xaṭer yella lǧameɛ nniḍen ajdid. D lǧameɛ-agi i yellan, akka i t-id-nufa deg wasmi yella d amecṭuḥ, des générations n yemɣaren n taddart Tiziṭ i yeẓẓullen deg-s, akken yella ass-agi, ɣas xedmen, reqqɛen-t cwiṭuḥ, c'est normal, il faut l'entretenir. On peut supposer belli asmi t-bnan ass amezwaru, ulac les fenêtres-agi s ddjaj avec le verre, d asɣar, tura xedmen avec des fenêtres modernes, mais nnig wayagi, nnig rrqeɛ, lǧameɛ-agi yeqqim akken yebna ass amezwaru. Et donc, il peut être un objet d'étude i lebni truḥanit. Pour comparer la construction de cette mosquée, on va la comparer à quoi ? Lebni truḥanit, l'architecture sacrée, c'est une science profonde, large, vaste. Lameɛna, on peut résumer trois principes les plus élémentaires en ce qui concerne la construction sacrée. Le premier principe, on isole toujours l'espace sacré de l'espace profane. Ad neɛreḍ ad neɛzel amkan n truḥanit ɣef umkan i ttnaɣen medden ɣef di ddunit, ɣef lehmum n ddunit. Donc, séparer l'espace sacré de l'espace profane. Le deuxième principe, il faut, soit par la construction, soit par des symboles architecturaux, élever vers le ciel. Il faut des éléments, des symboles d'élévation vers le ciel. La construction doit s'élever. C'est le cas, par exemple, du clocher pour l'église, neɣ le minaret, ara iruḥen comme une fusée vers le ciel, c'est des symboles d'élévation. Mačči d ɛla xaṭer Rebbi di igenni i yella, Rebbi yella di yal amkan, yella même gar lɛebd d wul-is, lameɛna C'est une façon de dire que l'être humain, dans cet espace sacré, il doit s'élever, il doit quitter sa condition animale, ses instincts qu'il partage avec les animaux, pour retrouver sa véritable humanité, pour retrouver ses véritables valeurs, son humanisme de générosité, de pardon, d'altruisme. Bnadem ilaq, ma yewweḍ ɣer umkan-agi n truḥanit, ma yella d nnḥas, ilaq ad yuɣal d ddheb. Donc, on sépare l'espace sacré de l'espace profane, on procède à l'élévation par des symboles, par la construction, par des prouesses architecturales. Et enfin, lḥaǧa tis tlata, ilaq di lebni-agi-nni i ara bnun, ilaq ur yettili ara lḥaǧa ara d-yesmektayen cci, cciɛa, ayen fi ttnaɣen medden. Il faut une ambiance sobre, une ambiance austère, ilaq leḥyuḍ d isemmaḍen, bac mi ara yekcem ar din, ama d aẓawali, ama d win yesɛan, ad ɛebden kan Ṛebbi, yiwen ur d-yesmekta ara d acu yellan ɣer ayen ten-iferqen. Ur ilaq ara ad tili daxel lebni-agi lḥaǧa ara yessedhun lɛebd ɣef wayen i iɛebbed. Lukan d lebɣi, ad nawi, lukan aṭas-agi sɛiɣ l'idée-agi, ad nawi une équipe de journalistes professionnels, ad nfilmi sur place, ad d-nini ayen ilaqen. Ce n'est pas trop tard, ama d nekk, ama d wayen nniḍen, ncallah, le projet-agi va se réaliser, il va y avoir un documentaire, un film. Ayɣer ur nettawi ara, lemtel, les services compétents di Tizi Wezzu en archéologie, bac ma ad aɣ-d-fken la date exacte avec des moyens scientifiques, lǧameɛ-agi. Meɛna ass-agi, on va se contenter de quelques photos i d-iyi-d-ceggɛen yeḥbiben-iw di taddart. Atta taddart Tiziṭ, la photo elle est prise sud-nord, le nord, azaɣar, lebḥer, dagi d adrar lǧiha-agi, dagi c'est l'est, c'est le nord, taddart-agi, c'est le dernier village de la Grande Kabylie, donc ḥaca Illulen d lkul d Icellaḍen d Aqbu, syagini d At Yellilten, Micli, c'est l'ouest. Ad nẓer belli leḥwari llant di lǧiha n ccerq, les architectes ils disent c'est pour des raisons d'ensoleillement, atan dagi di lɣerb ulac, wigini d Iɛecwan, dagi d timeqbert. Atah lǧameɛ n taddart Tiziṭ, ur yesɛi ara lminari, meqqer, zdat-s d tajmaɛt. Yebna di tlemmast, yebna di tqasust n taddart, deg wanda akk yeɛla i tella d tayemmast. Dagi di tajmaɛt akked lǧameɛ n taddart Tiziṭ i iferqen taddart ɣef lḥara n wadda akk d lḥara ufella. Ad nẓer belli timezduɣin-agi, leḥwari n tmezduɣt, ur meqqrit ara am lǧameɛ-agi. Leḥwari-agi n tmezduɣt xedment s teɣzi est-ouest. Ma d yella d les versants, la toiture n ssqef xedmen nord-sud. Lǧameɛ-agi c'est à l'envers, teɣzi-ines truḥ sud-nord, et les versants de lqermud c'est est-ouest, bac akkenni ad yili yettejjeh ɣer ccerq, u ad ilin les rangées, ṣṣeffat imẓilla, meqqrit. Donc, voilà, lǧameɛ meqqer mliḥ zdat tejmaɛt. J'ai fait un petit croquis, dagini, c'est la face est, bac ad nini quelques éléments et les prouesses architecturales i xedmen lejdud, ayen yeɛnan lebni-agi n truḥanit. Wagini d abrid n taddart, généralement tudrin sɛant yiwen ubrid kan d ameqqran, wagini dagi iruḥ ar tmeqbert, d tiɣilt, donc tkemmel lebni syagi au niveau de la mosquée, wagi iruḥ ar lḥara n wadda. Wagini d tajmaɛt. Atah lḥiḍ, le mur nord, dagi, mi ara tawḍeḍ ar dagini, ara teẓreḍ belli lǧameɛ-agi ɛlay mliḥ, ulac lḥara n tmezduɣt, alukan ad tesɛu un étage i yellan ɣezzifet akkagi ɛlayet mliḥ. Alors que lǧameɛ-agi ur yesɛi ara tɣurfatin, hein, c'est le rez-de-chaussée, donc lḥiḍ ɛlay mliḥ. Yesɛa tlata ṭṭwiqan ɛlayit diɣen akkin, ttwaxedmen kan i tafat, ur yezmir ara yiwen ad iẓer s berra ɣer daxel, neɣ imeẓẓiyen ad ẓren s daxel ɣer berra. Nekkini ayen i d-nniɣ, comme je ne suis pas un architecte, évidemment, même si je m'intéresse à la culture, ayen ara d-iniɣ, armi d imi i sqedceɣ avec un architecte d'origine kabyle, ixeddmen dagi di Fransa, ṭṭwiqan-agi ɛlayit, sur le mur nord, tamezwarut, sagi d-tekkuzayeḍ, du côté nord, sagi d-tekkusemmiḍ, u tis snat, comme d tiɣilt, lebni ikemmel, lukan ad ṣubben ṭṭwiqan-agi-ni cwiṭuḥ, imeẓẓilen zemren ad d-walin ar leḥwari dagi, leḥwari ad walin ar daxel. Donc, le mur nord, ṭṭwiqan ɛlayit. Ad nruḥ ar le mur, évidemment, le mur ouest, lḥiḍ yernan ɣer lɣerb, il est condamné, ur t-nettwali ara, mais il est condamné, ulac ṭṭaq, ulac tagurt. Ayen yeɛnan le mur est, win d-yernan ɣer ccerq, c'est là qu'il y a toute la prouesse, les prouesses architecturales i xedmen lejdud, ayen yeɛnan taruḥanit, i d-ittbegginen belli sɛan lebni n truḥanit tmurt n Leqbayel. Ad naf d'abord, ils ont profité de la topographie des lieux, bac akken ur xeddmen ara le terrassement complet, bnan ɣef uẓru, lqaɛa n lǧameɛ ɛlayet ɣef ubrid. Normalement, mi ara tebnuḍ le rez-de-chaussée, lqaɛa n lḥara, teddukel d ubrid. Dagini, lqaɛa n lǧameɛ tuli ɣef ubrid, igad yellan dagi deg ubrid ur ttwalin ara ɣer lǧameɛ, igad yellan diɣen daxel n lǧameɛ ttẓallan ur ttwalin ara wid yettɛeddin deg ubrid. Ṭṭwiqan-agi-ni, mi ara ten-neqqaren ɣer wigi n dagi, ṣubben-d aṭas. Ṣubben-d aṭas, meqqrit mliḥ, ɣezzifit, ccix ikeččem-d di ṭṭaq-agi, cfiɣ llan setta ṭṭwiqan, setta ṭṭwiqan, cfiɣ d amecṭuḥ, ccix ikeččem-d en entier ɣer ṭṭaq-agi, d-issufeɣ aqerruy-is bac ad yadal. Évidemment, ur d-ikeččem ara s ibeddi, ilaq ad yeɛkef cwiṭuḥ, mi d ṭṭwiqan meqqrit mliḥ, ṭṭwiqan-agi ṣubben-d mliḥ ɛla ḥsab lqaɛa n lǧameɛ. Donc, igad yellan daxel, mi ara qqimen, ṭṭwiqan-agi qublen allen-nsen, qublen iqerray-nsen, bac ad walin di ṭṭwiqan-agi ur ḥwaǧen wala ad bedden wala ad qqimen ar tgecrart, ad qqimen akken ttɣiman ɣef yimẓilla u sɛan ṭṭwiqan ufas-nsen. Donc, igad yellan daxel, ṭṭwiqan ufas-nsen i yellan qublen-ten, mɛa igad yellan berra, ɛla xaṭer lqaɛa n lǧameɛ tuli ɣef ubrid, igad yellan di berra ur ttwalin ara di ṭṭwiqan-agi, il y a une véritable isolation. Lǧameɛ-agi bac ad s-tkecmeḍ, ilaq ad tekkeḍ ɣef tejmaɛt, d tagi d tajmaɛt. Yella ubrid i d-ittruḥun di lḥara n wadda, zemren ad kecmen di tewwurt-agi. Lameɛna, les escaliers meqqrit mliḥ, win ihelken tigecrar-is neɣ meqqer mliḥ, ur yezmir ara ad yali. Izmer ad ikemmel tewwurt tameqqrant merra n tejmaɛt, l'entrée principale. Tajmaɛt tettali sur trois niveaux, alamma tewwḍeḍ ɣer lḥiḍ, la façade sud n lǧameɛ. Lǧameɛ yesɛa snat tewwura. Yesɛa tawwurt tameqqrant, tawwurt tameqqrant-agi daymen teɣleq, tellin-tt ḥaca pour des occasions exceptionnelles, ma xedmen la grande lessive lemtal, neɣ bɣan ad skecmen sselɛa tameqqrant ma xedmen arqaɛen, neɣ ma yelli daymen teqfel. Tawwurt i ikeččmen d tawwurt tamecṭuḥt deffir imeẓẓilla, win ikecmen ad d-yerr tawwurt bac akken ur d-isell ara i lḥess yellan di berra. Wigad yellan dagi, diɣen dagini, ur ssnen ara d acu mi ara ttẓallan lɣaci daxel, yal yiwen deg umkan-is. Donc tawwurt-agini, mi yekcem yiwen ad tt-id-yeɣleq, d tamecṭuḥt, tuɣa-tt ǧǧan-tt telli, tezga-d deffir imeẓẓilla. Ad nɛeddi ɣer les photos. Hatan lḥiḍ, le mur nord. Dagi neṭṭef-it-id en biais. Twalam ssqef leḥwari n tmezduɣt akken ṣubben aṭas par rapport ar ssqef lǧameɛ. Vraiment lǧameɛ-agi ɛlay mliḥ, iban diɣen akken même par rapport au pilier. Wagi d abrid-nni fi d-hedreɣ belli d abrid n taddart. La photo neṭṭef-itt-id du sud vers le nord. Dagi d lḥara n wadda tebɛed dihin akkin. Atan banen-d setta ṭṭwiqan. Ata dagi d akeččum i keččmen s les escaliers, la première entrée. Wagi c'est le même chemin, d abrid-nni kif kif, meɛna neṭṭef-it-id di lǧiha-ina nniḍen, neṭṭef-it-id di lḥara n wadda, vers le sud. Tawwurt tameqqrant i ikeččmen ɣer tejmaɛt, attan zdat-agi, et la première entrée atta dagini. Igad yellan ljiran, atan bdan bnan cwiṭuḥ dagini bac ad smeɣren, yeqwa lɣaci, Allah ibarek, atan ur fukken ara lebni. Lameɛna zik lḥiḍ-agi iṣubb-d mliḥ, atan nettwali ṭṭwiqan, ṭṭwiqan ɛlayit mliḥ ɣef ubrid, alors que i lǧameɛ diɣen, lqaɛa n lǧameɛ ad tili ddaw ṭṭaqan-agi-ni. La façade sud n tejmaɛt, ad nebdu di la photo i d-nexdem si lbeɛd, atta wansi d-keččmen i tejmaɛt, il y a trois niveaux i s ara taliḍ, d wamek ara tawḍeḍ ɣer la façade n tejmaɛt. Atta tewwurt tameqqrant, daymen teɣleq, atta tewwurt i ikeččmen, tagi d l'entrée-nni par les escaliers. Dagi ad nqerreb, c'est la même façade, mais la photo tqerreb-d cwiṭuḥ, ddaw tejnant. Alors, cfiɣ-d amkan-agi yesmektay-iyi-d am akken d asqif n ṭṭmana, cfiɣ-d d amecṭuḥ, ḥaca imɣaren i yettɣiman dagi. Imɣaren c'est des retraités, heddren-d ɣef lɣerba, amek akk i ɛacen dagini, msakit xedmen akk lxedma-nsen, lḥayat-nsen dagi. Cfiɣ ssneɣ timdinin n tmurt n Fransa, qbel ad awḍeɣ ɣer Fransa, ttbeddilen-asen, ils les ont kabylisés, lemtel Moyeuvre, qqaren-as Mayuf, ils ont raison, xaṭer Iṛumiyen ttbeddilen ismawen i temdinin-nneɣ. Ad nekcem ɣer lǧameɛ tura. Hata lǧameɛ, la photo neṭṭef-itt-id du sud vers le nord. Atan la façade nord, le mur nord, twalaḍ, wagi d ccerq, wagi d lɣerb, atan ṭṭaq, lḥiḍ lɣerb, ulac ṭṭaq, ulac tawwurt, wagi d lḥiḍ n ccerq, nezmer ad nẓer belli ṭṭwiqan-agi amek ɛlayen ɣef ṭṭwiqan-agi i d-izgan ɣer ccerq. C'est la preuve que belli c'est bien calculé, hein, ils ont bien appliqué les règles d'architecture, mačči d lebni kan akka aveuglément. Ur ẓran lmeɛna acuɣer i d-sqerben ɣer lqaɛa ṭṭwiqan-agi yellan de l'est, par rapport, ma akken i t-id-fehmeɣ, par rapport ar wigi nniḍen, ad nwali mbeɛd ṭṭwiqan-agi de la façade est, ils assurent plusieurs fonctions et ils concilient des contradictoires. C'est la prouesse architecturale, c'est lorsqu'ils concilient des éléments contradictoires, un seul élément, il a plusieurs fonctions. Mbeɛd ad hedreɣ fell-as. Ata wagini la photo. La photo tettwaṭṭef-d du nord vers le sud, tawwurt tameqqrant-nni iɣelqen, tagi d ansi d-keččmen imeẓẓilla, atan ǧǧant telli le temps de la photo. L'ouest, am akken i nwali, y a pas de porte, y a pas de fenêtre. Atan lǧameɛ n ccerq, imeẓẓilli mi ara yeqqim dagi, d wagi d la face-agi i yettwali. Twalam amek ṭṭwiqan-agi ṣubben-d mliḥ ɣer lqaɛa. Bnadem yezmer même ad yeqqim ɣef umnar-agi, am akken d takersit, deg wakken i d-ṣubben ɣer lqaɛa ṭṭwiqan-agi. Ulac lḥara n tmezduɣt zik, ihi ṭṭwiqan zemren ad d-ṣubben akkagi ɣer lqaɛa n tmezduɣt. Dagi ṣubben-ten-id, ɛla xaṭer ça va arranger imeẓẓilla yellan daxel, mais en même temps ɣer berra, ɣas akka ṣubben-d ur ttwalin ara di berra, am akken i d-nniɣ, ɛla xaṭer lqaɛa n lǧameɛ ɛlay ɣef ubrid yellan di berra, ils sont pas au même niveau, et donc zemren ad ṣubben ṭṭwiqan-agi n dagi, mebla ma wid yellan dagi ad walin ar ubrid, neɣ wid yellan deg ubrid ad walin ar lǧameɛ. Voilà, on a exposé les éléments architecturaux de la mosquée. D acu nezmer ad t-id-nini ɛla ḥsab les trois principes-nni i d-nehder, qui sont universels. Tamezwarut, ad nẓer belli lǧameɛ-agi-ni, franchement, c'est une merveille. C'est une merveille, mačči d xaṭer taddart-iw neɣ xaṭer Leqbayel neɣ, c'est objectif, c'est une merveille. Tamezwarut, il respecte les règles à la fois de l'extérieur et à l'intérieur, les trois principes. Tamezwarut, on voit un véritable isolement physique de la mosquée. On a isolé l'espace sacré de l'espace profane. On l'a isolé par la hauteur, par les fenêtres. Ulac ansa ara tekkeḍ, ulac ansa ara twaliḍ. Wigad yellan di tejmaɛt beddat, ma ur kcimen ara, ur ttwalin ara ayen yellan daxel. Il y a un véritable isolement. Le deuxième principe, c'est la hauteur. Lǧameɛ-agi, akken i t-bnan, d netta beddat i yulin s igenni, ur yeḥwaǧ ara un minaret bac ad yali s igenni. Évidemment, il faut comparer Il faut comparer la construction-agi ar wayen bnun zik di tmurt n Leqbayel. On va pas le comparer aux constructions d'aujourd'hui. Mačči lebni n wass-agi i ilaq ad t-nqaren. Ad twaliḍ dagi di taddart aṭas n leḥwari, la grande majorité n leḥwari, bac ad tawḍeḍ ɣur-sent, ilaq ad tṣubbeḍ. Lǧameɛ-agi, ma ur tuliḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣur-s, ilaq ad taliḍ, ilaq ad txedmeḍ leɛtab, soit leɛtab d'un seul coup par les escaliers raides, soit ad truḥeḍ par niveau syagi bac ad taliḍ ar ɣur-s. Lǧameɛ yuli à la fois s teɣzi n leḥyuḍ-is, u yuli diɣen comment on y accède, u yuli diɣen le sol de la mosquée, lqaɛ n lǧameɛ, il est pas au même niveau que le chemin. Ɛlayet dagini ukessar-agi, évidemment, les constructions, c'est le versant, c'est le dénivelé alamma d asif. Donc, igad yellan dagi, mačči d kan igad yellan di lǧameɛ, mačči d ur ttwalin ara ar ubrid, ma ur ttwalin ara diɣen même leḥwari-yagini. Et puis, en ce qui concerne azewwaq, ur sɛiɣ d acu i yellan deg uzewwaq deg-s, xeẓret ḥaca aẓru d wakal, il est, lukan ad nehder am lɛebd, il est modeste, il est humble, il s'incline devant le Seigneur. Mi ara nruḥ ɣer daxel, il respecte également les trois principes. Les trois principes, d'abord, l'isolement. Mi ara tkecmeḍ ɣer daxel, il y a une ambiance de confinement de manière incontestable. U ṭṭwiqan-agi-nni yellan ar ccerq i d-iṣubben aṭas, i d-ittaken aṭas tafat, mačči d xaṭer qerben-d u qublen-d imẓilla, ihi ils enlèvent le confinement-agi. Acuɣer? Ɛla xaṭer on voit pas l'environnement immédiat. Leḥyuḍ-agi-nni n ccerq, akken ttṣubben, ils participent à l'isolement de la mosquée, xaṭer igad yettẓallan ur ttwalin ara l'environnement immédiat n dagi, ur ttwalin ara lɛibad d-ittɛeddin, ur ttwalin ara même pas leḥwari yellan zdat-agi. Ayen ara walin ḥaca tiɣaltin yellan ar yilluyen, lɣaba n yilluyen, neɣ yellan di tizi n ṭṭmey ukessar cwiṭuḥ, neɣ taqubbet igenni akk d icellaḍen. Donc, il participe de l'isolement, il y a une ambiance de confinement. Et il participe de l'élévation des Arnakin, acuɣer? On va voir, on a l'impression qu'il y a une ambiance de l'avion, alors que asmi yebna lǧameɛ-agi ulac les avions, igad t-ibnan ur ssinen ara l'avion, leɛmer kcimen ar daxel-is. Acuɣer? Ɛla xaṭer di l'avion, il y a une ambiance de confinement am dagini, les hublots, ils sont pratiquement au niveau des yeux, mais ayen ttwalin medden, ḥaca ayen ibeɛden, ḥaca ɛlayen, am akken l'avion tettwaɛelleq ar igenni. Kif kif dagini. C'est la même ambiance, il y a une ambiance de confinement. Ayen ttwalin medden syagi, imeẓẓilla, mi ara yeqqim, ḥaca ayen ibeɛden, am akken lǧameɛ-agi yettwaɛelleq deg igenni, xaṭer ur ttwalin ara l'environnement immédiat, le voisinage immédiat de la mosquée. Lḥaǧa tis tlata diɣen akin, les mosquées, les fenêtres-agi, ṭṭwiqan-agi, ils participent de la méditation. Ils aident igad yellan daxel-agi ad fekkren ɣef Rebbi. Acuɣer? Xaṭer ayen ttwalin mačči d ayen yellan xedmen-t lɛibad, neɣ ayen d-ismektayen ddunit, ayen ttwalin ḥaca lɣaba, ḥaca igenwan, ḥaca tiɣaltin, ḥaca taqubbet igenni i d-ilesqen ɣer la courbure de la terre. Et donc, tettɛawan la méditation n yigad yellan dagi. J'imagine, imeẓẓilla yellan daxel lǧameɛ-agi, ẓẓullen lefjer, ttraǧun ṣṣbeḥ, ttdekkiren Rebbi, u ttwaqalen en face ar ccerq, au loin, ttxezziren tezweɣ n yiṭij d-ittalin, iṭij d-ittalin, ad dekkren Rebbi akter, ɛla xaṭer Rebbi, am akken qqaren Leqbayel, win iweḥḥden Rebbi xir ma iɛbed-it, aweḥḥed ur tettweḥḥideḍ ara Rebbi ḥaca di lxelq-is, ama d la nature, les montagnes, les rivières, ama d le corps humain, comment il fonctionne, et cetera. Et donc, dagini, on a une vue sublime sur la levée du soleil, ṣṣbeḥ, mi ara d-kkren, lǧameɛ ɛlay, ad walin akken ilaq lḥal imeẓẓilla, et donc tettɛawan ttewḥid Rebbi. Twalam donc ṭṭwiqan-agi i d-iṣubben, ils assurent trois fonctions, ils participent à l'isolement de la mosquée parce qu'on voit pas l'environnement immédiat, ils participent à l'élévation parce qu'on voit comme dans un avion que ce qui est au loin, ḥaca ayen ibeɛden, et ils participent à la méditation n yimẓilla, ɛla xaṭer ayen awalen sragi ttwayin, surtout ṣṣbeḥ di lefjer, ḥaca ayen i s nezmer ad nweḥḥed axellaq. Ayen yeɛnan Azewwaq atan iban, même les tapis-agi multicolores d ijdiden, comme toutes les mosquées, mais zik ahat xeddmen juste igertiyen. Ur tesɛiḍ d acu i yellan dagi yettwazewweq i ayen ara d-ismektin ddunit. Lḥaǧa nniḍen, atan tella ttwaliɣ yiwet lḥaǧa dagi ɣer ṭṭerf d nnɛac, d ayen fi ttawin lmeggtin ɣer tmeqbert. Llant tmura, ama Magreb neɣ di Lezzayer, i ẓriɣ belli ttaǧǧan nnɛac deg yiwen wexxam mi ara sɛun ixxamen di tmeqbert. Nekni nnɛac yettɣima daxel lǧameɛ. Lmumen mi ara yekcem ar dinna, ḥaca ma lebɛid yedderɣel wul-is, lɣallen-is, mačči s lxuf, mačči d lxuf ad twaliḍ nnɛac ur tettaggadeḍ ara, ma lɛebd ad d-ittmekti yiwwas d netta ara awin dinna bac ad ixdem ayen ilhan, bac ad yagad Rebbi. D wagi i d lǧameɛ taddart Tiziṭ. C'est une véritable merveille architecturale pour des raisons que je viens d'indiquer. Bɣiɣ ad fakeɣ awal ɣef wayen yeɛnan taruḥanit. Lǧameɛ-agi diɣen yesɛa lqima aṭas, même ɛla ǧal truḥanit. Acuɣer? Mačči d nekk ara ikecmen di lecrak n Rebbi, neɣ d lɛebd ara d-yinin anwa lǧameɛ yesɛan lbaraka, neɣ anwa lǧameɛ ur nesɛi ara lbaraka. Lameɛna neẓra belli llan lejwameɛ bnan s tcrurin, bnan s umennuɣ, llan lejwameɛ bnan-ten mačči d bac ad ɛebden Rebbi, meɛna bac ad ɛebden igad ten-ibnan. Llan lejwameɛ ad ten-tebnuḍ, ur ẓrin ara, tafeḍ yettwazewweq, yettwakinen, d agellid Lqaṭer neɣ n Saɛudi tifinansin, ur ẓrin ansi d-kkan iṣurdiyen lebɛid. Amek ad tebnuḍ lǧameɛ, ur teẓriḍ ansi i d-kkan iṣurdiyen? Lǧameɛ-agi, lejdud bnan-t s tidi-nsen, s idammen-nsen, aẓru wwin-t-id, aẓru s uẓru ɣef yiɛrar-nsen, ɣef yiɣyal, akkenni akal, akkenni aman, akkenni lqermud, xedmen-t s leɛtab-nsen, xedmen-t s tidi-nsen, xedmen-t s leḥlal. Lǧameɛ-agi diɣen ulac tacrurt deg-s, xedmen-t s nniya, xedmen-t s ttufiq, temtafaq akk taddart asmi t-bnan. Acuɣer? Xaṭer banen iberdan, di tmurt n Leqbayel, il n'y a pas de majorité, de minorité. Di tmurt n Leqbayel, il y a toujours le consensus. On fonctionne avec le consensus parce qu'il n'y a pas de clivage idéologique. On fonctionne avec le consensus. Donc, qenɛeɣ-iyi neɣ ad k-qennɛeɣ, mais mi ara qesden surtout un projet ameqqran am wagi, qesden ce qu'ils l'ont fait par consensus, taddart akk tefreḥ, taddart akk teqbel. J'ai déjà expliqué en détail dans une émission avec Kamal Tarwiḥt sur le fonctionnement du consensus i tudrin n tmurt n Leqbayel. On marche avec le consensus, mačči d am dagi di l'Europe où il y a des clivages idéologiques, où il y a une minorité, une majorité. Donc, iban belli lǧameɛ-agi taddart akk tefreḥ teqbel. Asmi t-llin, iban diɣen ɛla ḥsab leɛwayed n tmurt n Leqbayel, xedmen timecreḍt, ferḥen, dɛan Rebbi, yečča umeɣbun, yečča win yesɛan, yerna imiren ahat lɣaci kifkif-iten akk, ulac aẓawali ulac win yesɛan, di tudrin n Leqbayel imiren lɣaci akk ils ont le même mode de vie, ferḥen. Lǧameɛ-agi, c'est sur plusieurs générations, ici, ẓẓullen yemɣaren n taddart Tiziṭ daxel-is, win yebɣan ad inadi later n lejdud, rriḥa n lejdud, daxel lǧameɛ-agi ara tt-yaf, ɛla xaṭer am akken i d-nniɣ, ur yettwabeddel, ur yettwahmel. Dagini, c'est des générations entières i yeẓẓullen di lǧameɛ-agi. Wallahi, ara ilemẓi n taddart Tiziṭ ass-agi, ama yumen, ama yumin ara, ama yumen s tineslemt, ama yumin ara s wayen nniḍen, ilaq ad iqader lǧameɛ-agi, ɛla xaṭer dagi ara yaf rriḥa n lejdud, dagi ara yaf later n lejdud, anda nniḍen akk tbeddel ddeɛwa. Daxel lǧameɛ-agi, lecyax i nessen, nufa-d ccix aneggaru, il a pris sa retraite avant d'être remplacé, mais mazal-it di lḥal, nufa-t-id diɣen akken deg wasmi d-nella d imecṭuḥ d ccix dagini n taddart-nneɣ, am lecyax nniḍen merra d-iffɣen di zzawiyat n tmurt n Leqbayel, d-iffɣen di temɛemmar n tmurt n Leqbayel, sdukklen taruḥanit d tineslemt, sdukklen ṣṣwab n tmurt n Leqbayel, ma da yella ur sdukklen ara lɣaci ur ten-ferrqen ara, ma da yella ur frin ara lɣaci ur ten-smerkayen ara, ur xeddmen wara ticrurin, wara lpulitik, xeddmen le prêche-nsen, neɣ ma la ur ten-isteqsan ad sen-d-inin ayen yessen, ttqadaren-ten lɣaci, ssudun iqerray-nsen, nutni ttaken ddeɛwa lxir, nnig wayagi ulac ticrurin, Et donc, lejwameɛ-agi, pour toutes ces raisons, sɛan lbaraka. Ad ikcem ar dagi lmumen, ɣas weḥd-s i yella, ad yemmekti akk ayagi, ad yemmekti amek i t-bnan lejdud, amek i ɛetben fell-as, ad yemmekti acḥal d lǧil i yeẓẓullen dagi, ad yemmekti lecyax i iɛebden Ṛebbi dagini, taẓallit ttẓallan am akken ttẓallan akk medden di ddunit s Leqran, meɛna xeddmen leqric s teqbaylit, dɛan Ṛebbi s teqbaylit, Ṛebbi ur yeḥwaǧ ara aterǧman, ad d-mmektin akk lhiba yesɛa lǧameɛ-agi, ad ẓren belli yeččur d lbaraka, balak ad xeẓren s igenni, ur ttwalin ara igenni di lmalaykat yellan nnig lǧameɛ-agi, pour des raisons que je viens d'indiquer. Ncallah, ḥaca lbaraka yeččur, ur tettfak ara deg-s. Wallahi, lǧameɛ-agi, ar thajren lɛibad, ma hujrent-tt lmalaykat, pour des raisons akk i d-nniɣ, ayen akk, ɣef wayagi akk i fi d-nniɣ, bnan-t s tidi-nsen, s idammen-nsen lejdud, sɛan nniya imiren, igad ixedmen deg-s, xedmen diɣen akin s nniya, ḥaca lbaraka i yellan deg-s. Ad irḥem Ṛebbi lejdud. Ncallah ad aɣ-awin ɣer lǧennet yid-sen. Nekkni ur neẓri ara tuɛer ddunit fell-aneɣ. Ur neẓri anwa abrid ara neḍfer, mi lejdud iban-asen ubrid imiren. Ɣas ccḍen akk am lɛibad, meɛna ur xdimen ara ayen n diri meqqar. D lɣaci, d leǧnas nniḍen i d-ittruḥen ad ten-steɛmren, ttdafaɛen akal-nsen, iman-nsen akken mi waɛan. Ncallah ḥaca lǧennet, ncallah Ṛebbi awer tfak, surtout awer tfak lbaraka-nsen fell-aneɣ.